Okay, good evening, guys, and welcome to our supposedly sixth session for this evening. Our topic for this evening is about XAML controls. This is derived in your chapter 5, supposedly, pero nag-swap lang gid. But it's okay. Please continue passing lang your activity so that I can check. No. So our topic for this evening is about XAML controls, and this is about um, the user interface framework, and it offers an extensive library of controls that supports UI development for Windows. No, and some of them have visual representations such as the button, the text box, and the text block. So while other controls, tawagan nanda kada guys is controls because ang mga text boxes ninyo, ang mga command buttons, these are the things that you have to put into your forms. So tanan daya makita nyo sa mga forms ninyo. So pareho black, yeah, especially if, like for example, magamit ka mo ka ATM. So as you can see, kung nakagamit ka mo doon ka ATM, those are the controls that you can see on the screen, no? So we are going to design an XML control, and at the same time, we're going to create an application for XML controls. So tanan-tanan nga XML controls are inherited from system.windows.controls. By the way, guys, XML means extensible application markup language. Okay. So our objectives for this evening is number 1, discuss Windows XML controls. Number 2, value the importance of Windows XML controls in desktop applications development. And number 3, understand the Windows XML control and its application in desktop applications development. So as you can see on your screen, guys, this is the XML emerging story. So this is just a flowchart, no? Pero this flowchart is actually start from bottom to top. Why? Because amo dayad ang pagpasunod. So as you can see sa pinakadalam, you have the system.windows.controls. So this is used primarily for platforms such as your Windows Presentation Foundation. And you're also using the Silverlight, which is the program application plug-in kay inyo nga Microsoft, no? So in which, if you're using Microsoft Office 2016, it is also composed of UWP apps, no? So kung makita ninyo, ang Microsoft Office 16 ninyo, ang UWP nag-start karang simpong ito. And UWP is a product of application. The product application is your Microsoft 2016 Office, Microsoft Office 2016. So that means that XAML is rich in platform, which provides a cool feature and control that can be used in UWP applications. So again, can-emphasize ko gid ang UWP because diya kita nga platform nag-develop ka application naton sa Universal Windows Platform. So the complete inheritance hierarchy of controls is shown below on your screen. And it is preceded by systems.windows.controls. At the same time, systems.window framework element, the system window UIE element, then the Windows media visual, then the Windows dependency object, the trading dispatcher, and the system object. Ang system object nila is the object that you can see on your screens whenever you're going to run your application. So as I've said, which is i-demo ko man later, di ba, karang last week inhambal ko kaninyo guys nga ang when you're going to run your application kung nag-successful, you can find it automatically if you're using Windows 10. Makita nyo lagi ang maskin why nyo siya gin-deploy, gina-deploy siya automatic Microsoft Visual Studio ninyo automatically ang 2022 nga version ang bago. So manami siya, no? Okay, actually ang end product galit ninyo guys is supposedly iparan ninyo siya and i-package. So maskin hindi na kamo mag-package, kung Windows 10 ginagamit ninyo, at the same time Visual Studio 2022, makita nyo lagi ang output ninyo sa start button, sa start menu.
So, lantawan ninyo guys, yung application na dyan. Pag-click ninyo, marana siya automatic. So, that is one beauty of your Visual Studio 2022. And we are using XAML for that. Okay. Now, you can see on your screen is we have the layout control, and layout control is very important and critical for applications usability ninyo. And it is used to arrange the group of GUI elements in your application. So there are certain important things to consider while selecting the layout panels, no? So we have the position of the child elements. When you speak about the child elements, this refers to ang mga text boxes, mga controls ninyo. So these are the child elements, ang controls. So this kind of control is, as you can see, it's represented by an object. And an example of an object is your text boxes, your labels, command buttons, and etc. So makita ninyo doon sa toolbox sa left side ninyo. So if you're going to double click your Visual Studio later on, you can see mag-open ka mo doon ka Visual Studio ninyo, program na kamo. Makita niyo ng toolbox sa left side nga panel. So number 2 is the sizes of the child elements, and number 3, the layering of overlapping child elements on top of each other. When we speak about overlapping, this refers to ang kung na sila, kung tipunon mo doon tanan-tanan. Like for example, hindi pwede nga hindi mo pag butangan ka label at the same time wala ka text boxes. No? Tidin ang output ninyo magwa. So supposedly sa text box. At the same time sa command button. So though gina-simulate ninyo kung ano yung gina-project ninyo sa screen. So mag-overlap gani is why sanda nag-arrange it mayad. So disarrange sanda. That is why that is one aspect that you need to consider, the arrangement of your child elements or the objects. So for your activity number 7, yes, no, I think this is activity, wala ko lang siya ma-record, no? In your, why ko siya ma-edit kili, I'm sorry guys. Supposedly this will be your activity number 6, no? Activity number 6, and it's called adds up 106. Wala ko lang siya ma-edit, no? So adds up siya 106, and your activity will be to create your ads application using Visual Studio. So this is adds up 106. Ang may adds up man kamo karang nagligad ang sa Ford ninyo. Ang sa nagligad pa to. Pero lain man to, it's different nga adds up compared to this one. So it still adds up. They have the same name because it's an advertisement. So basically, this is just an alternative for your creating another adds up. So that is why it's called adds up ang activity ninyo. So but anyway, to continue with our discussion, okay, so for the code of because we're going to have the demo, no? So supposedly this is not your code of the day, guys. I will project the code of the day lang kit whereby and add Astra Sapientia to the stars through knowledge. So let me just project the code of the day, because your code of the day supposedly is on chapter 6, no? Sa data binding tubla. Okay, let me project lang ang code of the day. So supposedly your code of the day will be this one. What is the mechanism in XAML application which provides a simple and easy way for Windows runtime applications using partial classes to display and interact with data? So this is found on your module number 6, karang nagligad, or supposedly 5 sa nagligad inyong topic. So kung ano yung topic naton karang last week, amo day ay answer na. Okay? So kung ano yung topic naton karang, that is one clue, no? Ang topic naton last week, amo day answer. Okay, that is for the code of the day. So let me have a demo lang. Let me have a demonstration on how are we going to create our application for this evening, no? So
So what we're going to do, let me close lang yun, anay. Okay. So what we're going to do is to open your Visual Studio. Sorry, lain ang in-open ko. It's Visual Studio Code. Supposedly, Visual Studio 2022. Okay. Then, what you're going to do is UWP controls demo. Okay. So, what we're going to do is to create new project. And then afterwards, we're going to select blank application from Universal Windows. Then next. Then our file name for this evening is UWP control demo. So if I'm not mistaken, the spelling is controls demo. UWP controls demo. Okay. So UWP controls demo. Okay. So that will be the file name for our activity. Then create. Okay, so we have the UWP window. Then press OK. Okay, so we'll be directed to the Visual Studio environment. Oh, may kita mo di guys, no? May update na para sa Visual Studio 2022. So later on lang siguro update, may bago siya na version, no? So i-update and close na ninyo. Okay. And then later on, kung i-close lang ninyo, ma-update lang siya automatic. Siguro nag-ano sanda ka mga bagong updates, no? So we are now on the main page of your UWP controls demo. What you're going to do is to double click your main page. Okay. So for the main page, what we're going to do is to copy the code sa ano nato, no? Sa demo page. So our demo page is this one. And this will be found on the main page. So ang choice of code naton can be found on tutorials point. And as you can see, we have the grid background. We're going to use the toggle button, the bar button, and then the split view, then the text block for the text sizes. So, and then the buttons, command buttons. So this is HTML, no? And XAML. I'm sorry, it's not HTML. So it's already XAML. So this will be our code for the main page. So medyo lawig, no? Copy-paste lang siya. Where will you copy-paste it? Here. So we're going to use Anay or Facebook lang Anay. So Control A Anay guys, and then delete. Control A and delete para ano ninyo siya. I-delete Anay ang contents ng main page ninyo. Then right-click and then paste. So as you can see, may ari na siya, split view content. Paano naton pa i-zoom naton para makita ninyo, no? Okay, so the split view na siya. And then may hyperlink sa Microsoft nga naghalin and may relative panel nga makita ka mo. Then output ninyo diyan yung makita ng picture karon, ng code. So may mga buttons ka mo makita di oh. So automatically nagwa daya because again ano ninyo yung code diya. So may mga red nga dots, I don't know, maybe may error ni siya karon borbay guro. I think i-ano lang naton anay. Again, inspect ko lang siya kung may mga red nga ano. So there will be a markup sa red diyo. So later i-delete lang naton na siya. Okay, kung magsala gid man. So far why man? Kay makita ninyo ang code diya sa my screen, makita why kamot may makita di nga red, no. So wala sang error. Okay, so we're going to create our CS na main page.cs. So what we're going to do
On the main page.xml on your solution in Explorer, on the right side, this one, what you're going to do is to right click this and then click view code, no? Okay. Then this will be the code for the CS or the background, no? So going back to our source code, so the CS is found here. So medyo gamay lang siya. Pero just copy paste this. Then copy and paste this in our CS. So Control A, then delete. Okay, then right click and then paste it here. So isa lang error na to, no, this one. This one supposedly is part of the comment. So as you can see, the comment will always be starting on the 3 or the 2 or 3 nga slash. So green ang color niya. So if you can see the color sa code natin nga green, that means that is a comment. So supposedly green siya kay wala siya sang labot sa code. So paano siya ipasakaon nyo lang siya diyo. Dura na siya, guys. So wala na siya. Kung makita niyo di sa naton, wala na siya, no. So inspect nyo man yung code, kung may red, wala man. And then after this, go back to the main page. Then click the local machine. So upon clicking the local machine, guys, you are preempting the Visual Studio to run the code. So supposedly, an output will prevail. So this one. So supposedly, that this will be our sample. Wala lang siya may nagwa diya because supposedly sa module ninyo, dapat picture yung magwa na dyan, no? Like this one. Pero, since nga bago ang nato bago ang naton, wala siya mabutangan ka picture. Amo da nga wala kamo it may makita ang picture diya. But the good news is basically it is running, no. So this is a very good sign. Then pwede ka maka-explore di ka mga buttons ninyo sa mga split view content sa options. So you can put here reset. Kung i-reset niyo siya, ma-reset na yung content na di. Supposedly, if you're going to shuffle, the picture here will shuffle also. So you can put like here, checkbox, or add. So depende ka ninyo, guys. Pero this is the content of our code. Again, himo natin sa application natin. So it is not just a copy pasting activity, but what you're going to do is to understand also kung ano yung code natin, no. So the content of the code are this one, and then you can also find it in your module. So if you're going to study the code, this is XAML, no. And kung makita ninyo there are stack panels, grid background, up button, toggle button. So ano ninyo, guys, isa-isa honda kung ano dang stack panel, ano dang toggle button. You can always Google it, no, so that you can understand the but the definition may mga apps button icons are found to kagina sa mga check natin dio. So these are the icons that you can see. And based on the code, you can see here the icons kung makita nyo, like, kita nyo dyan. Ang code para sa like is, no, ang like. So this is the code, no, up button icon like. Then the code for the dislike is this one. This is the bar separator. So bar separator is this one. Kung kung i-delete niyo madura na din ng separator nga dyan. Or pwede ka mo di kadugang kung ano yung gusto ninyong
pangitaan lang ninyo ang listahan sa microsoft.com na duro dato guys ngandang ano na sa app or ano ninyo i-research ninyo kung ano ng app bar button, and then pwede ka mo ka Google ka list ka app bar button, and then pwede nyo dugangan di. So eksperimentuhan nyo para may dugang ka mo din ang butang sa babaw kung ano di Then the stock panel view, ang split view ninyo supposedly is found sa dia na sa tong di ba pag click ninyo kada day o toggle button no na nag-highlight di ang code nato sa toggle button no. So makita ninyo di sa Windows UI XML Controls primitives toggle button. So ara siya sa toggle button. Now if you're going to put a content here sa pwede you can always put there you can download ang picture ninyo kay ibutang sa assets. So there sa assets, pwede niyo makita di siguro ang picture. So try naton abi no. So if you're going to atong gin-download naton nga Coca-Cola wala dun, nang delete ko na siya. Okay, never mind this one. It's my personal mangita kita ka mga pictures no. Ari di na this one. Try naton ang mga pictures diya. So isulod naton to sa assets no. This one. So butang naton di sa assets sabi. Matry kita ka mga picture diya. Pwede dayabe. Then isa pa lang dua. Then so dua pa lang, hindi tatlo abi no. Try lang. Oh. Okay, wait lang. There's some problem here. So get changes. Supposedly sa Explorer na siya. Then just continue to add assets lang. Whatever assets you wanted to put there. So if you have an asset, actually sa code karon examine ninyo kung ano yung content ka code. Okay, wala siya nagwa ang assets. Wala siya. But anyway, guys, if you can run like this one, it's all good, no? But supposedly, much better if you can have pictures here like this one. Ang makita ninyo sa this one, no? Pero sa Microsoft na siya nga dapat magwa sa Microsoft nga kay siya. Pero since nga bag-o pa lang ang 2022 nga Visual Studio, I think hindi siya magana. Or probably guys, we will examine the code on the pictures here if there is any kung may dayan. But I think wala guro. Sa image sources. So you can put their image source, this one, DHCJPG or etc. Sa images, no? Image source, images. This one. Pero kung makita ninyo sa code naton, sa images, sa code, ano ninyo sa images bala, i-examine. This images is found, okay, so may main view. So, pangitaon naton ang sa main view, this one. So, ang DSC-JPG nga daw, hindi na siya makita. So, pwede nyo islan kadang daya, no? This one. Sa assets. So, ginbutang ninyo kung ano yan ang anang diyan sa images nga guys, pwede ninyo images ng folder. Wala siguro na butang sa images ng folder. So, assets ang ginbutangan natin. Supposedly, images ang image source. So, search natin images kung biin ng images nga
then enter. Wala. Wala siya. So, isla lang naton siguro daya na guys ang images nga daya no. Sa image source bala. Why dyan ang butang ano naton mo. So, what if i-try naton assets and then this one. Garing medyo malawig. So, ano siguro eksperimentuhan ta lang anay no galit yung sa properties niya you can put their properties no. Ang source daya na sa source niya. Dyan sa assets. Okay. So, source, assets, I'm sorry. This one guys, you go here, highlight this. Ang sa split view. Wala pag-run guys you can go here. Then, sa image. Then, sa source. This one is the source, no? Isla nyo lang ang source ninyo sa dang dia. Sa tong, sa itong ginpang ano ninyo. So, then, pwede nyo siya mangaranan or hindi lang. Pwede man. Then afterwards, you go to, if you want to, okay. Then isa-isahon nyo gali, no? Isa-isahon nyo lang siya. And then another one, ang sa dalom, sa image source case So this one, sa image source nga dya, this one, sa ikaduwa nga line, you can also okay, then isa-isa ko na to na. You go here and then image source also. Islan mo lang. Lock screen abi no. Then there's a dalom. Hello guys. Again, stop ko na yung video no kay I'll give you a hint. Please study this. This will come out in your exam. Ang diyang part. Okay? Okay, so medyo sige, duwa lang anay. Duwa lang anay guys. I-run natin siya. Experimentuhin nyo lang guys Again, may butang ako tong asset sa may ano na. So this one is the first. Okay, second, third. So dapat i-configure ninyo dito. So mag-configure kita sa ikaduwa. Lawig abi mo. Yun kinanglan apat pa ng ano ninyo. So di ka mo edit sa code. Di ka mo edit sa code. Din doon ang code. Sa image source, no? Then sa ikatatlo, anuan nyo gid patunan nyo gid sa may ano de. Then sa source niya, islan nyo sa ikatatlo. Then sa last na nga ano. Okay, ang last na screen wala na. So tatlo lang. Anyway, pwede nyo madugangan siguro. Basta dugangan nyo man sa assets di. Instead nga sa image na folder, diya ka mo sa assets maadto. So tatlo lang kabilog bilang nga picture yung butang ko. So pag gusto ka mo, kung gusto nyo duro, dugangan nyo ang image source na di. Ang code. Copy-paste nyo lang guys ng code. So mo dagwa na. And then na ikatatlo nga picture, di ba? Ang diya nga picture why man nagwa. So depende guys basta i-drag and drop lang ninyo panto so dang folders nga assets, then islan ninyo ang image source of view. Okay, so I think that is all for this evening guys. Mo lang da. May dyan pa ko ipakita kaninyo which is nga ang automatic nga nag-update na.
Okay, so sa background lang dyan, sa upgrade ang Visual Studio, no? So, chimpo, tag-upgrade gali do karon. Oh, yes, ara na. Nag-upgrade siya sa background. Okay, sige. Let me check lang kung sige pagyapon niya demo. Sige pa. So, since nga sige pa demo na to, no? I-ano ko lang, i-plaster ko lang kaninyo, diwat, ang just like nga tarang last week na tong hambal ko bala. Now, if you're using Visual Studio 2022, automatically guys, na which is nag-upgrade siya bago lang sa background. Ang matabo nga kung i-run ninyo, just like ang para naton bago lang. Sige, continue lang Continue lang ninyo. Then, adto ka mo di bila sa start menu. Kung ma-notice ninyo guys, ari na ang ginobra naton kakina nga ng UWP control demo na. So, without running, Without running Visual Studio, no? Mas kinuha ninyo gina-run niya Visual Studio, kaya na-compile na siya ka Windows 10 ninyo, i-double click, i-click lang ninyo, bala. Then, lantawan ninyo kung anong matabo. So, automatic lang siya nga nag-run na maskin wala siya sa ano. So, meaning to say, gagana siya guys, no? Gagana siya ang ginobra ninyo nga form na are. So, pwede niyo i-try man dyan kaninyo. Download natin niyo ka-picture niyo, kag i-butang sa assets. Kag ninyo, ang i-edit niyo tong sa image source. Okay? So, ano ko man kung paano niyo i-himuon, demo ko tulad ng gabi. So, I think you can follow also, guys, how to do this. Okay, so while our Visual Studio is upgrading, no? Nag-update siya, hindi siya I think that is all for this evening. I hope that you learned something, no? And I'm happy because wala nagpalpak ya obra nato, no? The main reason is because of the source code which is copy paste ko. Provide pa kamo gyapon karon kadang code guys sa Word para nga hindi kamo magsala, no? Kadang ninyo ka code ay unless nga pwede nyo man gamiton ang code do karon sa naton sa module, pero I think it's much convenient if I can edit it first before I give it to you, so that okay na. So do not forget the code of the day for this evening. By the way guys, do you have any questions so that before we disperse this evening? And I'm very happy that you attended our class. Today is November 1, All Saints Day. And maskin why man why abi ko ka receive ka balita kung may academic break kita do karon, no? Although this is holiday, pero I think salamat gid nag-attend pagid kamo ka klase naton for this evening. Kiti gabi man abi a klase naton. Pero just the same, thank you gid sa pag-attend ka klase. Okay guys, I'm going to cut off the video, no? So that was the replay of first session. So this afternoon guys, we will be discussing also the examination that will transpire next week. So as you all know, nambal ko doon, module ninyo hasta lang anay sa this week, and next week wala ka mo module pero may exam kita. So the exam week will be coming next week. And please attend. Your examination for this subject sa ITPE 3 is maobra ka mo guys ka program, no? So ang tamdan ninyo atong mga program ginobra naton nga nagliligad. And may tatlo ako guys ka application nga ipahimo kaninyo. So mahimo man ninyo kay tungod nga naobrado ninyo dato karang nagligad. So sa mga examples naton kag mga balahaw. Kung ang iban kaninyo, I don't know why pa siguro ka pasa katong mga activities naton. Okay lang. Pero ginbase ko dato sa mga learning naton so far. So maman-an nyo pa dato guys sa Lunes, because sa Lunes ko pa i-post, no? Pero duration ka exam ninyo is for the whole week. So meaning to say, ma-start kita Monday,
And by Friday, dapat mapasa doon ninyo tatlo ka application. So, ang isa ka application is 20 points. May corresponding points ang isa ka application. So, 20 times 3, that will be 60 points all in all. So, isama kasi mana yung duration ka exam nyo, okay lang. So, may muid ka mo ka application. Guys, kag ipasa nyo kanakon. Ang i-upload niyo sa Google Classroom nato na may tuya dito nga dang slate or chapter page para sa midterm ninyo. So kung ma-notice ninyo kung makadto ka mo sa naton sa because i-activate ko karon yung code of the day no after this, and then you have until 10 midnight karon 10 o'clock this evening para mag-answer ka to. Ma-notice ninyo karon nga may midterm nakamotuya. So why pagaring ma-deploy ang exam ninyo? Kung i-deploy ko ang exam ninyo guys, i-upload ninyo imuon ninyo from Monday to Friday. You have 5 days to do it. So hindi ko anay pag i-divulge to lad kung ano yung content na ang sulod na. So sa Monday na lang. So for more guidance, please attend our evening class on Monday sa ITPE 3 so that I can give you hints no kung paano obrahon. So ang that is very easy no. All you have to do is to twink the code no. Sa code ka mo revise. Tun-an nyo yung code kag islan. So most of the time ang ginapangayo kong application na obrado ninyo pero may gamay lang ako nga kuti. So para nga i-test ko kung okay kung kamo gid man mismo nag-obra kay inyong activity no. So that will be your midterm examination na. And sa naman naton sa other subject that will be on Tuesday and Wednesday. So ma-defend ninyo kadato kanakon ka ninyo ka SS title. So as for the content na criteria for your grades, I will be posting it sa FB page man naton sa ICT IT 313 no. So tawin niyo lang ako kagamay nga time tulad kay ginaobra ko pa ya criteria. Iaobrahon lang ninyo is by group man daya mo. So dapat guys present gid kamo sa during sa defense ninyo ha kag i-post ko man ya pasunod nga groupings. So para on that time, actually you can defend it in 5 minutes. So ano man lang ka slide i-prepare ninyo. The first slide will be your title and then the group members. Second is the 5, 4, 3, 2, 1. Being in that order, ang last na mo yung pinaka-importante ninyo nga title. So title defense pa lang hindi man kinanglan niya dokumento nyo. Ang presensya nyo yung kinanglan gid. Kung hindi kompleto ang group members, hindi ko sanda pag-i-entertain ha. Guys, amo lang gid guys, yung ginapangayo ko ang presensya ninyo ay para nga kung mag-defense ka mo kag why isa ka member kuno So hindi manami wala. Yes, Sent, do you have any question? Adlaw ang defensor? Sa subject naton sa sa subject time, that is Tuesday afternoon. And siguro no depende sa time nato no kung yung time naton gani sa Wednesday gani time naton sa Wednesday i-announce ko lang guys pero tawin niyo ko ka vacant time ninyo para nga maka-adjust kita so siguro sir. Hi Martes, sabi sir ang may klase man kami kay Sage hapon kay Ma'am Sage. So gabi kita kung makalusot ka mo defense mo lang guys hindi man tanan ka mo base 2, 3, 4 lang ka grupo meaning to say, ang available sa modang adlaw, pwede nga naton ibutang dayon sa So kung hindi kita ka butang sa Tuesday afternoon, sa Tuesday evening kita sa gabi. Siguro mga isa mo lang da oras siguro guys. Isa ka oras siguro 4 to ka grupo or 3. Depende sa kaninyo kung sino yung mangisog kaninyo mag-volunteer nga mag-defense sa modang time. Anyway, title malang yung kulbaan nyo ka daw? Title defense malang guys. Title malang. Why hindi pa kita mag-attend ka panel, invite ka panel. Ako lang ang makritik. So, ninyo, yung criteria for just wait for it.
I will be posting it. If you have clarification for the criteria, please ask questions lang tuya lang sa FB page. Pero sa ITPE 3 nato ng subject, may pamangkot ka mo party sa exam ta? Okay, good. Okay, good. Yung exam ta? Sir, we got exam sa ba, sir? Yes, yes. Do karon nga adlaw ay sa next week kita. Sa next week kita Sige, exam sir, thank naton. you. Oo, yung exam naton nga hindi kita rated exam or multiple choice exam bukon. Yung aton nga exam is mahimo kay mo application sa ITPE 3. The time is starting on Monday and you will pass it on Friday pa. Sa ano naman, sa other subjects, sa IT 313, what you're going to do is you're going to defend 5 titles within the group. Okay? Clear na, guys? Yes, sir. Okay. So, thank you so much for attending our class. And please attend gid the ad sa Monday. Ang session naton para sa sa gabi naton nga Monday nga para matawaan ta kamo ka detailed explanation kung ano ya obrahon ninyo sa activity naton. Kaya sa Monday ko pa i-post abi yadang guys, ya coverage ka exam ninyo kag kung ano ya content katong tatlo ka application. Ma-post man lang to guys Hindi mat mabudlay gid. Suggestion ko lang sa code kamo tuon. Tun-in lang daan ya code nga naton butang. So kung kamo yan nag-obra ka activity ninyo, much better kay familiar ka doon ka coding kag ang sa sa environment ka C#. Ka Visual Studio gali. So madali man lang guys ang ninyo. Pero ang exam syempre is individual So you will do that individually lang sa examination. Although you can ask your classmates for help, but please take hindi dapat magpareho ang obra ninyo ka inyong classmate. Dapat lain ang itsura niya ka ka output. So sige. And then as much as possible, you know how to do a digital signature. So a digital signature is your name nga ginabutang sa code. So paano nyo himuon? Butang nyo sa comments. Kamo lang bahala kung paano nyo obrahon. You can put it there, copyright 2021, then Paul Gartec na. So si Paul Gartec na si ako ito si Paul Gartec sa naton sa YouTube channel, kita nyo bla. So you can do the same, no? You can put you can put your alias. The alias is your pen names. So you can put it sa code ninyo para mamanan kung kamo kada nag-obra ka code ninyo. So butangan nyo malanda ka // no. So // sa C# is comment. So hindi niyo na pagbasahon. So you can embed it on the code. That is your digital signature. Amo day ginatawag ang digital signature ninyo sa programming. So hindi lang ang mga artist ang may signature. Di ba sa mga painting ginabutangan na ka signature ka painter ang nga painting no. So kamo man kay programmer kamo. So syempre dapat may digital signature man kamo nga ginabutang sa code ninyo. So, starting from now, you can think do pareho man bala ka pagpangaran ninyo sa grupo ninyo, di ba? Pangaranan niyo group nyo. So, that is one way of identifying selves nga kamo ang nabilong sa group nga daya. So, it's the same. You can create your own digital signature. It's a unique pattern for you. The sample for that is your name. Ang mga alias ninyo bala. So, So, any more questions, guys? Or clarifications about some activities that we'll be doing next week? Actually, galibog ulo ko kay criteria. Pa ko gapangita pa ko ka mayad nga ibutang sa criteria kay parang mag-suit sa inyo nga level. Kay title defense, hindi man thesis pa. Title pa lang. So, panumdum ka mo ka title nga gakabagay. Nga dang man, para man pang IT man ba lang nga title. So, insa nga 5, because 4 ka mo sa isa ka group, araw pa nga hindi ka contribute ang isa ka group member. And then the bonus one is kamo nga ginobra ninyo, ang pinakagusto ninyo. So that's why nga 5 ka bilog.
So maapos lang gani guys sa midterm na to, no, title man lang, hindi man it ano. Pero ibutang niyo sa PowerPoint. Siyempre kung mayad itsura ka PowerPoint niyo, may puntos man da. Kag kung paano ka mo mag-present, paano ka mo maghambal, ano man. Gusto ko daad sa grupo niyo tanan ka mo mahambal, mag-present ka title. And then group leader lang ninyo, yung mauna introduce ka ninyo. Siyempre, introduce nyo ano kagalingon nyo sa first slide. And then sa last slide, tanaman mambal ang group leader nyo. Parte sa pinakagusto ninyo dun nga no. So ano paano ninyo ano ihambal ninyo sa slide? Siyempre ang title nga i-present nyo kanakon. At the same time, ang reason nga insa nga ginpili nyo dato. And ano pwede nyo mahimo? Ano gina-foresee ninyo para sa client ninyo kung mahuman ninyo yung system. So paano nyo siya buligan? Kag ano mga dapat ninyo nga ibulig ka na. So doon mo lang da guys. Kung gusto nyo maghimo ka script, pwede man. So like for example, Vincent, 'di ba, part ka group. Kung ma-assignan ka kaysa ka title, imuan mo doon ka script nga kung ano yung title na, kung sa ano daw. Pero ibutang ninyo sa slide ang title lang. Ang ano ang inughambal nyo kanakon do ginakumbinse nyo ko bala nga nami daya nga klase ka title do mo dablaw na. So based sa tanan-tanan nga i-present nyo pati itsura ka slides kag kung paano ka mag-present. So hindi madakinanglan nga English gid pwede ka mo kambal sa mga lengguwahe nga buko tatot English class. Natabuan na dato guys nga hindi ako kaninyo mag-discriminate. Natabuan lang ang medium of instruction naton English. Ito yung mga textbooks naton kag internet, kung sa internet nga data, English mo. Pero if you're not comfortable speaking with English, you can speak Tagalog or Ilonggo man. So hindi kita mag-bias or mag-discriminate. Pero kung gusto nyo English, pwede man. Basta i-check nyo anay ang grammar ninyo sa Grammarly na. Okay, so I think the preparation is gamay malang no. So that maka-adjust sa naton. At the same time, gusto ko hindi ka mo mabudlayan sa activities naton. That's why sa exam naton, that's why amo dayagin organize naton ng classic examination. So mapos lang siya. And ang programming naman ninyo sa ITPE 3, I think na kahuman duman kamo ka mga applications nga diyan no, karang nagligad mga samples naton nga obra. So muda, kung hindi nyo pa i-follow nyo liwat itong videos, i-replay nyo lang. Pareho ka ng video nga gin-play ko to karon, I think may hint na to sa isa ninyo ka-activity. Nga magbutang bala ka picture how na. At the same time, atong sa element binding, tandaan nyo to, isa lang to nga code nga XML sa lang to sa main. Bukod ang sa CS wala na. So I think may isa ako ko to ka item nga gin pattern to ya. Pero siyempre, lain doon niya i-project ninyo. Ang slider to ang square nga blue nga slider. So kung madumduman ninyo, mapos lang dato kay isa lang sa main page lang dato, wala doon sa CS. Pero may condition ako nga baguhon. May dyan nga baguhon para hindi na siya basta lang, hindi ko lang na ipagyambal. Sa Monday nyo lang damamanaan. And then ang isa, tuon-tuon ka mo butang ka mga ngaran nyo, address, sex, age, mga data bala. Butangan nyo ka label kag text boxes. Kag para nun, ay amo daya simple nga pinaka-simple nga application nga pwede nyo mahimo. So yung mga file names na kada application 1 midterm, application 2 midterm, application 3 midterm. Okay, so by group man day paghimo pero pagpasa individual. So, pero pagpasa ninyo, siyempre ang itsura ka application lain compare sa lagbaguhon nyo man gamay, kag butangan nyo digital signature ninyo. So, kung gusto nyo i-demo kung paano magbutang digital signature, sa Lunes, tudluan ta kamo. Okay? Sige. So, I think that is all for this afternoon. And thank you guys for attending our class. And kagina nagbutang dun ko nagboldo ko ka picture kaninyo, no? Ka nag-attend sa klase kay kinanglan sa documentation. We will do that again sa Monday, picture taking. So, kung kabay pa nga duro ka mo ma-attend sa klase naton sa evening sa Monday sa ITPE 3.
So again, wala ka mo module next week, pero may exam kita. So do academic break na nato the next week. So salamat and mayong hapon sa tanan. Gabay pa may natun-an ka mo tulad ng hapon sa activity nato. Sige guys, i-stop ko ng recording and ask ka mo questions anay before we end. Okay, so I hope clear ang tanan. For kung nauya ka mo mag-ask question, you can always ask questions sa PM. And I'll try my best to answer it. Maybe tomorrow or sa Domingo. Okay, today I'm still after this, i-activate ko na daan yung code of the day para masabtan nyo lagi. Kag hindi ko malipat, kag dayon ano yung mayad? Sa Monday, dula kita makita na kag ma-discuss katong content ka application naton. Sa morning ko man i-post, pero sa gabi dapat ma-attend ka mo klase naton. Ay para ma-explain ko at mayad ka ninyo kung ano nga application ang imuon ninyo. Sige, stop ko ng recording guys. And salamat gid sa pag-attend ka klase naton. Okay, bye-bye.